Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj. Zoo siab hnub no kuv muaj ib tsab xov xwm yuav coj los tham rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kom peb ho to taub txog hais tias tam sim no lub ntiaj teb no ho zoo li cas lawm. Txoj kev mob kev nkeeg tus kab mob coronavirus no yog vim li cas, ua li cas? Muaj ib tsab xov xwm tawm hauv ntiaj teb nyuam qhuav tawm tau ib hnub no los, nyuam qhuav tawm thaum lub 3 hlis ntuj vas thib 30. Tsab xov xwm no lawv tau hais tias tam sim no nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tus kab mob no, nws yog ib tug kab mob uas Suav tso tawm los rau ntiaj teb vim txoj kev sib txeeb noj sib txeeb haus, txoj kev super power. Super power no yog txoj kev tib neeg nyob rau hauv ntiaj teb no yuav txeeb ua tus coj tus loj, yuav txeeb kom yus yog ib lub teb lub chaw muaj zog thiab muaj nyiaj muaj txiaj ntau tshaj plaws. Txawm hais tias yus tej laj mej pej xeem tseem yuav tuag tus puav muaj mob muaj nkeeg li cas los tsis ua cas, vim rau qhov thaum piv ceeb huam yuaj, Suav yeej paub tias Suav yog ib lub teb chaws loj, teb chaws neeg coob, kev ploj kev tuag nws tsis yog ib qho dab tsi tseem ceeb. Suav xav los ua tus caub luj, tus loj nyob rau hauv ntiaj teb no yuav los khoo kev laj kev kam, kev noj kev haus, tiam sis Suav tsis muaj lub peev xwm yuav los siv tsov siv rog, yuav los ua kom yeej Meskas. Txawm Suav yuav ua npaum cas los Suav yuav yeej tsis tau Meskas. Yog li no, Suav thiaj tso cov kab mob no tawm hauv Suav teb los mus. Tam sim no nyob rau Suav teb, Suav lub teb chaws twb muaj mob tau peb lub hlis no lawm. Suav hais tias Suav cov neeg, Suav control los yog Suav cheem tau tus kab mob no lawm. Nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, nej ho xav thiab, nyob teb chaws Suav neeg coob npaum li ntawd, ua li cas lawv kev muaj mob muaj nkeeg kev ploj kev tuag twb tau peb lub hlis no los Suav twb tuag tsis coob npaum peb nyob Meskas teb no. Teb chaws Meskas no nyuam qhuav los tau muaj ib hlis no xwb, neeg tseem tsis tuag coob tshaj teb chaws Meskas no. Teb chaws Meskas no neeg tseem tuag coob dua. Lwm lub teb chaws li teb chaws Australia, teb chaws Fab Kis, teb chaws Germany, teb chaws South Korea, cov teb chaws no ua cas neeg ho yuav tuag coob dua Suav li? Suav yeej muaj mob muaj nkeeg, Suav cov neeg uas tus kab mob no tshwm sim nyob rau Suav teb hauv lub teb chaws Wuhan no nws neeg tuag txog lab lab tus, tiam sis Suav tsis qhia rau ntiaj teb, Suav tsuas hais tias mob tus nyuag puav. Tam sim no cov kab mob no nws kis tuaj rau cov teb chaws vam meej, especially peb lub teb chaws Amelikas no. Ces tam sim no peb lub teb chaws Amelikas no muaj kev kub kev ntxhov, niam txiv pej xeem los rau tej nom tej tswv qw ntsuag qees. Yuav ua li cas thiaj li yuav los pab tau tiv thaiv tau niam txiv pej xeem? Peb lub teb chaws no kev laj kev kam lawv muab kaw tag, tsis muaj leej twg yuav tawm tau mus ua laj ua kam, tsuas yog cov nyob ua taj laj kom niam txiv pej xeem tau noj tau haus, los mus rau cov hoo maum los kho mob xwb. Yog ib qho nyuaj kawg nkaus rau teb chaws Amelikas no. Tam sim no Suav lub teb chaws, Suav paub hais tias txhua lub teb chaws nyob rau hauv ntiaj teb no lawv kaw qhov rooj tag, vim lawv tsis npaj txog tus kab mob no, vim lawv tsis muaj tshuaj muaj khoom los tiv thaiv txaus. Ces tam sim no Suav qhib plho Suav lub teb lub chaw, Suav hais tias Suav lub teb chaws xub mob ces Suav tiv thaiv tau tus kab mob no lawm, ces Suav cov neeg tsis muaj mob muaj nkeeg. Ces Suav rov qab qhib Suav tej hoo cav hoo ngas, ua ntaub npog ncauj ntawv npog lo ua khoom noj khoom haus. Suav yuav tsum ua li no Suav thiaj yeej. Thaum lub ntiaj teb los mus quaj los mus raug kev txom nyem, ces Suav qhib Suav lub ntiaj teb kev laj kev kam, kev noj kev haus nchuav ntws. Yog li no Suav thiaj yeej. Ua neej nyob tej nom tej tswv luag yeej paub kawg, kev yuav yeej ces tsis yog, yog koj tsis yeej tsov yeej rog ces koj tsum yeej los mus rau kev khwv noj khwv haus, kev laj kev kam. Yog li no Suav txoj kev lim hiam zaum no ces Suav yeej lawm, vim rau qhov txhua lub teb chaws lawv tseem kaw rooj ntim tsis pub neeg mus ncig teb ncig chaw. Tiam sis Suav yeej paub hais tias Suav cov neeg coob txaus lawm, tuag me ntsis xwb nws tsis ua cas. Tam sim no Suav qhib kev laj kev kam, kev thoob thiauj, tsis tas lwm lub teb chaws yuav tuaj ncig nyob rau Suav teb los Suav yeej tau nyiaj txaus. Suav cov neeg rov qab ncig mus Suav lub teb chaws, qhib chaw noj chaw haus, chaw ua laj ua kam, chaw ncig ua si, ces Suav cov nyiaj cov txiaj twb los mus pab tau rau Suav lub teb lub chaw. Tsis tas li ntawd, tam sim no txhua lub teb chaws lawv kaw qhov rooj ntim, lawv tsis mus ua laj ua kam vim lawv ntshai lawv cov neeg muaj mob muaj nkeeg, cov niam txiv pej xeem kis tus kab mob no. Ces Suav qhib plho Suav lub teb chaws, Suav cov npaum li xav loj, txhua tsav txhua yam uas niaj hnub no peb yuav peb yuav siv yog made in China xwb ne. Ces peb cov teb chaws nyob txawv teb chaws peb yuav tsum tau order khoom sab Suav teb tuaj xwb. Ces thaum peb order khoom, ces Suav yuav muab tus nqi li cas los Suav muab tau, vim peb tseem kaw peb lub qhov rooj tiam sis Suav qhib Suav lub lawm. Peb kaw peb cov company, Suav qhib Suav cov. Txog thaum peb tiv thaiv tau tus kab mob los yog peb paub hais tias peb control tau, peb cov teb chaws lwm lub teb chaws control tau tus kab mob ces Suav twb nplua nuj lawm. Ces thaum no sawv daws yuav raug ua Suav qhev. Hmoob nco qab ntsoov ib lo lus hais tias Suav ces yog neeg dag. Sim neej no nyob rau hauv ntiaj teb no, peb haiv Hmoob yog ib haiv Hmoob me tshaj plaws, Suav tseem muab peb tsim, tsim puag thaum peb nyob Suav teb los txog niaj hnub tam sim no. Suav siv Suav tus cai no coj los tsuj caij cov teb chaws nyob rau hauv ntiaj teb no xwb. Ces tam sim no Suav yeej ntiaj teb pom muag nti quaj, Suav qhib qhov rooj luag ntxhi tos ntiaj teb tej nyiaj tej txiaj, vim ntiaj teb toob kas cov ntaub npog ncauj, cov zaub mov noj, cov computer, cov cell phone, cov ub cov no, tag nrho nyob rau ntiaj teb no vim Suav lub teb chaws Suav qhib rau cov npaum li xav loj, zoo li Sony, zoo li Apple, cov tech company loj loj, BMW, Mercedes, Ford, tag nrho lawv muaj cov npaum li xav ua nyob rau Suav teb. Suav yeej lawm, vim ntiaj teb tsis tau muaj lub siab phem siab lim hiam, ntiaj teb tsis tau xav txog txoj kev yuav los caij tsuj, tsis muaj lub siab txia ntshav li Suav lub. Yog li no, kuv vam thiab cia siab hais tias hnub no peb tsoom Hmoob yuav tau rua peb lub qhov muag los saib ntiaj teb thiab. Txawm hais tias peb yog ib haiv neeg me me, peb qiv lub teb lub chaw nyob xwb los peb nyob txog qhov twg, peb yeej hlub lub teb lub chaw ntawd, peb yeej ua ib co pej xeem zoo. Ntiaj teb quaj los peb yuav nrog ntiaj teb quaj, ntiaj teb muaj los peb yuav nrog ntiaj teb muaj, ntiaj teb pluag los peb yuav nrog ntiaj teb pluag. Ib tsoom Hmoob, yog li no, kuv vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav tsis noj qab nyob zoo. Kuv vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav tau txais txoj kev kaj siab tsis ntev no. Es ua nej tsaug nej tseem los mloog.